Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha ta hi khalela hi hosi Ngove Mr Post of course na event leyi a kha hi nozola on a Friday. So ku na this event of course leyi a yi hostiwa by Columbia Lifestyle as you can see there. Leyi a yi endliwa va ri eDoveni next to Puma Garage. So this place hi le ka Makumeke ne so hey guys ni zamini ni zamini ku lava that area a ni yi kumangi no kuma Puma Garage as you can see hi leyi garage mara ku va ni locate Doveni straight a ni yi kumangi because the only Doveni venue ni nga yi kuma hi leyi la I'm not sure if ku nga ku ri kona na so hi pfuneni n'we mi swi tivaka so hayi I accept defeat a ni yi kumangi that place yeah so as you can see kwala ka video hey guys a ku tele a ku tele ni vheta ni ku wow kambe this area is it under Malamulele or what a ni vheta ni swi vona ku vanhu va va attend this side here a ku tele guys a ku tele so ni nga vula tani ku congratulations to hosi Ngove and Columbia Lifestyle a ku tele a ku tele yaleyo video a ni video a yi hembi na a ku tele na yena hosi Ngove was happy to be honest ni twa a tlha hlamala kun'wani ka yin'wana ya ti-sections hi ta yi vekela kwalano. And ku tlhela hi engetela ni tlhela ni vona hosi Ngove yi kha yi ba xikhwayana ku e. Of course mhaka ya December a hi siyini. So in overall it was a good event swi fambe kahle Mr Post swi n'wi fambele kahle na yena a ku tele ni nga vula tani congratulations to yena Mr Post ndhawu a yi tele ku tala swi endla va break na record ku ya loko ni swi vona mina ko ku hi ku heyi ni nga tengisiwa kwala mara a ku tele hi swo sweswo so hi nga vula ku a ku ri shutdown so ni nga vula tani ku congratulations to hosi Ngove a swi ri kahle swinene hi leswo. Mbilu ya mina mhani mbilu ya vava a ni na maxaka mina atikweni a ni na nchumu a ni na nchumu mhani a ni na nchumu mpela a ni na maxaka mina mpelampela a ni na nchumu a ni na nchumu mhani a ni na nchumu xem a ni na maxaka lana tikweni a ni na vanghana.